Hey Leute, ja, heute gibt es wieder ein neues Video von mir und ja, worüber ich eigentlich sprechen will: Mir ist gestern mal wieder was richtig klar geworden. Denn es ist nämlich so, also ich war gestern im Kino, ich habe mir Jackass angeguckt, also wenn ihr was zu lachen haben wollt, dann guckt euch den Film an, der ist wirklich richtig gut. Und ja, ich hatte mein Handy da, ich hab das jetzt ausgemacht, oha, das sieht voll verschmiert aus. Ja, ich hatte mein Handy im Auto gelassen und ich hatte echt wirklich die ganze Zeit das scheiß Gefühl, als wenn ich irgendwas vergessen hab. Wirklich, also das hat mich den ganzen Abend verfolgt. Ich hab das ja extra gemacht. Ich hab mein Handy ja extra im Auto liegen gelassen, damit man da nicht so die ganze Zeit von abhängig ist, ne, und die ganze Zeit so guckt. Wer hat denn den geschrieben? Schnell zurückschreiben. Ich weiß nicht, ob euch das auch schon so geht, aber man ist da voll abhängig schon von diesem Scheiß. Irgendwie ohne Handy geht gar nichts mehr. Dann hast du da wirklich, also WhatsApp drauf, Facebook. Das sind ja eigentlich meistens so die zwei Hauptsachen. Absolute Suchtgefahr bei den Scheißviechern. Also ich glaube, wenn ich ganz ehrlich bin, ich würde das, glaube ich, schon eine Woche oder so nicht mit, also nicht mit, nee, nicht mit Handy aushalten, genau. Nicht ohne Handy aushalten, weil, keine Ahnung, das ist mir gestern so richtig bewusst geworden und mir hat das richtig gefehlt. Also, wenn euch das auch so geht, dann schreibt mir das bitte in die Kommentare, damit ich mich nicht so alleine fühle. Okay. Schluss mit dem Gelaber. Ja, früher, da waren wir draußen und haben da, oder was heißt früher, vor ein paar Jahren, also vor 10 Jahren. Ich bin ja jetzt 20, für die, die es nicht wissen, ne? Also, da haben wir draußen gespielt. Fußball, Verstecken. Und haben uns auch selber irgendwelche Sachen überlegt, aber von Handy und so war da gar nicht die Rede. Heute, wenn man wirklich so kleine Kinder sieht, die 10 Jahre alt sind, die haben schon bessere Handys als wir. What? Das ist ja echt. Okay, mein Handy ist jetzt auch nicht gerade das Beste. Aber das Handy, das hat schon mal WhatsApp und Facebook und diese ganzen Apps, ne? Das ist schon mal gut. Aber ich finde das voll schlimm. Ich weiß nicht, wie ihr das findet. Schreibt mir das mal in die Kommentare, was ihr zu kleineren Kindern und Handys sagt. Also die im Zusammenhang, ne? Und ja, dann würde ich mal sagen, bis zum nächsten Mal. Wenn euch das Video gefallen hat, dann einen Daumen hoch und ja, zeigt es euren Freunden. Wenn ihr wollt, könnt ihr mich auch noch abonnieren. Und ja, dann sage ich mal, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Wow. So, das war jetzt zwar ein bisschen kurz. What? Aber das war nur so ein Testvideo. Mein Kater macht wieder Scheiße und trampelt auf meinem Laptop rum und Aber